Burung cendrawasih botak, atau Wilson's Bird of Paradise. Burung cendrawasih botak ini dapat ditemukan di hutan dataran rendah Pulau Waigeo dan Batan Toraja Ampat. Seperti halnya burung cendrawasih pada umumnya, burung cendrawasih botak juga memiliki cara yang sangat unik untuk memikat lawan jenisnya. Burung jantan cendrawasih botak memiliki bulu-bulu yang sangat cantik dan berwarna-warni di sekitar kepalanya. Mereka akan menari dengan gerakan yang indah, sambil memperlihatkan bulu-bulu tersebut kepada burung betina untuk menarik perhatiannya. Namun, sayangnya burung cendrawasih botak termasuk satwa yang terancam punah akibat perburuan dan kerusakan habitat mereka.